bonjour et merci d'être encore avec nous. Merci d'être fidèle à Kanal Austral, comme d'habitude, toutes les semaines. Beaucoup d'émissions de cuisine, notamment, de musique et d'émissions culturelles aussi, un peu politiques aussi de temps en temps, hein. Et aujourd'hui, c'est une émission de cuisine, alors que nou néna quelqu'un ke zot i koné bien, qui a fait le déplacement jusqu'à ici, parce que ces derniers temps, li vené pa tro, di amoin la rout lé in pé long, hein, donk sé Calix. Calix, zordi, va fé anou in ti roti de por o pomdetèr, hein, une rouelle de porc aux pommes de terre à sa façon, bien entendu. La di amoin li la pa gingn zandouyèt, mé li va fé osi kékshoz d'ot avèk dé zobèrzine ou dé brinzèl, donk ma parti oir brinzèl pou li. Et ensuite, ma la u aujourd'hui du cerf, du cerf frais, hein, il vient de la charcuterie Alagama. É laba, lé gayar, lé mazik, parske a shak foi kan mi ariv laba, mi ashèt troi shoz, mi pèy inn, na dé lé gratuit. Alor, banna lé zanti laba, donk i fo pas in kou, parske na pa mal, pa mal de produi laba, é banna i èm bien Kanal Austral, hein, sa sé sir. An tou ka, in sivé sèrf, mi sipoz, parske sa, mi pans ke sé Toto va fèr, hein, comme d'habitude. Et puis après, ben, nou va pas in bon moman, parske nou néna pa mal de pèrsone, hein, des amis entre nous, hein, pour cette émission de cuisine d'aujourd'hui. Allez, lé parti, nou retrouv dans un petit instant. Allez, à tout de suite. Koman i lé, Calix ? Jean-Claude, bonjour. Sa va ? Bonjour tout le moun i rogard anou la. Ah, nou lé kontan d'avoir aou pou in foi. Alor, lontan, pétèt pankor nou fé baté karé, parske lé loin. Lé loin, ben. É kan ou vien, na toultan kèlkin dot i kuizine osi. Voilà, voilà, osi. Voilà, donk, zordi, sé ou ki kuizine la. Ma mont bonèr zordi, lavé pa traktèr pou bar amoin la rout. Mé nora ankor dot, pétèt. Kan sra traktèr sra fini, sé bann transportèr la, parske la, avèk le pri de lésans la ogmanté, ben, banna osi i vé blok in pé, zot la osi, hein. Lésans i tien tout. Ah ouais. Ben voilà, zordi, kosa ou fé ? Ben, mé la, mi oi dan marmit la, la, ou la kouv ali, kosa néna andan la, mé sa lé bien, machin. Ou la pa la kri koshon, koman fine koupé la ? Ou la koupé ta la, parske, bon, nou tann kozé lot koté, mé gard sa, gard sa, gard sa. Eh ben, ou koné sa, sé in afèr ma zamé gingn manzé, la kri koshon. Ah bon ? Ma zamé gingn manz ali. Mé pétèt la, la, si ou fé kui ali, ma éséyé. Hein ? Eh, tout zafèr, fo éséyé. Hein, sa té salé, sa, alor, hein ? Eh, in demi, demi salé ? Ben, li lé konm fré mèm, li la, la kri koshon. Li té bien salé, alor ? Ben, la kri koshon. Mé fo fé bouyi ali kan mèm in ti pé, la. La, sa fé bouyi ali, fé kui ali, i pran le tan. Mé bon, apré, ma la vi ou la amenn brinzèl, té la, la, brinzèl oubien obèrzine. Brinzèl la, nou la gard anou sa. La gard anou ? Ben, nou pé fé kréol. In ti kréol avèk obèrzine dedan. Obèrzine dedan. Brinzèl. Hein ? Brinzèl, di brinzèl, soulié vèrni. Soulié vèrni, voilà, voilà. É apré, mi koné ke laba dan out kour, laba, ou lavé in pé... Sa ? Oui, di amoin. Sa i sort sharkitri Apaya, Sin-Lé. Piton Sin-Lé. Piton Sin-Lé. Ben, voilà. Zandouyèt, si lé bon laba. Ah, dakor. Hein, mé la, zandouyèt, i avé poin zordi ? Zandouyèt, ben, la i gingn pa sifizaman la tèt. Hein. Tèt koshon, donk, la pa fé zandouyèt. La pa fé zandouyèt. An tou ka, lo salé, nou va gout ali, hein. Nou va gout ali. In salé laké, hein. Laké. É la, bon, nou va pran dé troi ti zafèr dan lo zardin, dé troi ti légim, mé apré, ou la ramenn dé pom anlèr laba de Sin-Lé, hein. Pom anlèr, pou la gèr, sa, Jean-Claude. Pou la gèr. Ou mèm la di amoin sa. Ben oui, non, mé sé konmsa, dan lo tan la gèr, dan lé transhé, hein, 14-18, banna la invant sèt pom anlèr la, a partir d'in pomdetèr, pou pouvoir èt konsèrvé pli lontan. Sa i rès 6 moi, sa i zèrm pa. Ben oui, in ti koukou, Mami Charlette, se matin, li pou di amoin, pomdetèr off. Oui, i apèl off, sa. Off. Ben, voilà. Off, hein, off, hein. Mé kan nou parl off la, hein, OF, nou pans in ti pé osi in kamarad anou, hein, kamarad osi, François Auré. Oh, kan li signe off, li, François. Ah, oui, oui, ben, oui. Off, son signature. É la, bout tan osi, poukoi ni, hein. Ben oui. Mé li va revnir. Li va revnir, ben. Apré, konsèrnan la, sa, rouèl. Sé in rouèl de por, hein ? Fé in roti. In roti. Roti a manièr kréol, hein, konm bann zansèt té fé, hein. É sé ladan ousa mèt tout bann pom anlèr. Sa, nou va rouzi lo pom é nou va larg ali otour. Dakor, hein. É apré, té la, néna in zoli viann bien rouz, la, sa sé pa bèf. Hein, nou manz pa bèf, nou, Jean-Claude. Hein, oui, nou gingn pa manzé. Nou manzré, mé nou gingn pa. Kanal Austral la zamé fé bèf. Zamé fé bèf. Ben, apré, si in zour in moun i fé, li va manzé, si ma réfléshi, ma di ali apré. Sé in ti bout sèrf. sé in sèrf, in, morso sèrf, in. Ouais, non, moin 2 kilo, 2 kilo é dmi ladan. Voilà. Mé nou va remèrsié kan mèm la sharkitri Alagama. Ah, sharkitri Alagama, na bon produi osi, Kartié Fransé, in. Kartié Fransé. Voilà, in. Épi bon, sé li la donn anou tout sa, in. Voilà, in, nou la pa ashté sa, in. Dakor, mé nou remèrsi ali, remèrsi ali. Nou remèrsi ali, in. Apré, bin, tout le moun, le Kartié Fransé, i koné ousa i lé. I koné, la pa bezoin donn landroi. Kartié Fransé, Sainte-Suzanne, in. Bin, voilà. Voilà, voilà, in. É la, nou na in ti pé légim, apré tout lé plant aromatik. Épi apré, piman, parske la, livèr i ariv, piman, la pa tro osi, la. La pa tro, bin, koman i di, i fo ramas lété pou livèr. Ah ouais, fo ramas lété pou livèr, bin voilà, voilà. Bin, piman la, amoin, mi trap tout, mèt in pé vinèg, moin, mi na piman toultan, épi konzélatèr. Ah, konzélatèr, in. Mé mi trouv lo gou pi parèy apré. Kan ou mèt dan konzélatèr, i fé noirsi in pé osi, in. Fo mèt dan in bokal bien fèrmé, pétèt, in. Bin, Jean-Claude, apré, i fo fé avèk défoi, in. Ouais. Oubien mèt sou vid, sé mèm ti mashine sou vid. Sou vid, pétèt. Konm la, na bann ti mashine sou vid la, i vann pa tro shèr, in. Pou apépré 100, 140 éro, ou na in bon ti mashine sou vid. É ou gingn mèt sou vid ziska bann ti sashé, pa bann gro zafèr konm néna dan lé sharkitri, tousa. Oui, oui. Épi kan ou sava an Frans, ou sava ayèr la, in, ou vé amenn in ti pé bann piman vèr, ou amenn in ti pé tout, ou mèt sou vid, i pas bien, in. Bin, ouais, ouais. Sé bon, é bin, apré, mi vé dir, défoi, lo produi, apré lo gou fré, sé sir. Ouais, ouais. Sa, sé konm in viann ou konzèl, ou mèt pou dé, troi zour, lé pa fré. É ou gout ali, ou manz ali, in. Exactement. Lé bon, alor, OK, alor. Bon, bin, zordi, donk, bin, sé rienk la viann la, alor, si mi konpran bien. Ah, ou sa fé in ti légim osi, in, avèk légim pou sak i manz pa la viann le vandredi. Oui, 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 ouais, parske apré, na lé jan ki manz pa la viann, donk ou sa fé in ti soté de légim, in. Voilà. Bin, lé bon, la, bin, nou sava tout de suit, alor. Alé, nou débar. Nou va voir, in. Nou va voir in instan koman i déroul. Lé bon. Lé bon ? OK. Calix, ou na in ti big up a fèr ? Jean-Claude, bin, apré, tou lé jan nou kotoi dan le kotidien, de tanzantan, ainsi de suite. Bin, moin, mi fé in ti big up pou Garaz Arayapin. Ouais. In, parske toultan, sa va alé. Arayapin. Arayapin. Sé pa Rayapin. Lucé. In ? Ouais. Bann Rayapin, sé mon kamarad Sainte-Suzanne, mé la, sé Sainte-Suzanne, prézidan football. Oui. Laba, sé prézidan football, la Saint-Piroise. Mé Arayapin. Arayapin. Ah, bin, Arayapin. Le sud, sa. Voilà, voilà. Garaz Arayapin. In ti koukou pou li, pou tout son pèrsonèl. Dakor, alor. Voilà. Bin, lé bon, alor. OK, alor, Calix. Mèrsi bien. A talèr, alor. Sa va ? Lé la, dousman. Ou lé la, bin, dakor. I paré ou na mal o dan. Si, mé bin, dèk ou ariv la, zordi ou na mal o dan. Na mal o dan, mal d'amour. Eh, mont amoin bien ousa i fé mal. La, avèk ousa i tir mal o dan. In, avèk sa, sa i tir son mal o dan. Tir son mal o dan, la. In ti marmit kafé. Mé bon, alor, bin, moin la fine arash le mien, moin, dèrnièrman, in. Alor, ma profité fé in ti koukou osi a la klinik Les Tamarins, klinik dantis Les Tamarins. Banna i fé in travay super osi laba. Oui. La raz amoin tout mon dé dan de sagesse, mintnan, ma la pi de sagesse. Oui. Voilà, in. Alor, mi profit fé in ti koukou a tout lé doktèr du kor, in. In. Tout mon bann kamarad laba. Ouais, ouais. Parske in zour, zot i fé in kuizine isi, bin, bienvenue, in. Bin, lé bon. OK, lé bon, alor. Vien, vien, vien. Lé bon. Alé, nou sa kuiziné. Alon. Ou sa aranz out rouèl tout de suit, la. Mi pèrs in ti kou. Èske ou lé koup bien, sa, in ? Ouais, bin. Sa dé bon kouto, sa. Sa sé bon kouto. Sa, bon kouto, ma amené. Ah, sa, sé le kouto de kuizine ou la amené, la, ouais, ouais, ouais. In ? É la, ou pran lay épi apré, ou mèt ali dedan konmsa. In ? Oui, donk, ou pé mèt in pé poiv, in pé de sèl, mé pa la pèn. Ouais, zirof osi in ti pé. Zirof. Oui. É apré, ma vi na poiv vèr dan zardin. Ouais, ouais, na poiv vèr osi. Isi, mank pa rien, isi. Ah. Na tout zafèr isi, oh. Mé bon. La, ou marsh akoté, non, sou la viann sou le koté. Ah, ou mèt sou la po dabor, in ? Sé le pon, nou, la. La rout litoral. Ah, ou fé in pon ? Fini la rout litoral pou livré séptanm. Ah. Promié tronson, paré ke livré, in ? Bin. In parti, promié tronson. Bin, la, mi fé pèt la po, la, moin. Ah. É ladan, na ke lay. Rienk lay, lé dan son vant, la. Pou linstan, rienk sa, in ? Voilà. Pa plis, in ? Bon. Koté po dabor, donk, mi fé pèt la po, fé in ti pé graton. Bin. É apré, sa la, koté shèr apré, in ? Oui, nou rouzi ali partou. Ouais, ouais. In ? É sa, nana, lé bon. Calix, sa sé le salé, la ké lé dan bouyi, alor. Bin, sa fé bouyi in pé, ou anlèv in pé tout son, fé bouyi in pé son salté. In. Apré sa fé frit ali. Apré sa fé frit ali, apré. Sa vit, sa. Sa vit, sa, alor. Bin. In ? Bin, lé bon. Kosa koméla, lé tann. Ah, é bin, banna la arivé, la di konmsa, pa bezoin fé le sèrf, parske sinon nou nora tro. Osèr, lo por, lo salé. Apré, i trouv pa manzé, in. Voilà, é apré, di pa for, demoun va ni, Toto la arivé, la ramenn poison. La ramenn poison ankor, ramèn la pia. É la pia. La pia. Bin, koman, lé zoli, in ? La pia, lé zoli, in ? Ah bin ouais. La ramenn la pia. Sa zoli, la pia. In, zoli la pia, in ? Sort Indonézi, sa ? Indonézi, bin. Bin, kèl bann gard forestié la. Non, mé sa, sé la pia kan la rivièr i désann, sa. Dakor, la. Prèsk fini rouzi. É moin, la, i rès in koté mèm pou rouzi, la. In koté pou rouzi ? La. In ? Voilà, la, lé rouz, la. Li voi, li la. Lé rouz. Ou va romèt ali konmsa. Ah, mé mèt ali debout. Ou va fé lo pon, la, alor. Toultan fo fé lo pon kan sé manzé. Ba oui, mé ouais. Ah, moin, mi èm pa tro lo pon, moin, parske mi gingn larzan avèk lo pon, moin. Ouais, li voi ali la, li voi ali la. Lé bien, in ? Parti, la. Lé parti, in ? Apré, sé la kuison de lo. Kuison de lo, zépis. Ouais. Poiv vèr la kour, ah, zépis la kour. Nou va poiv vèr la kour in instan, in. Voilà, voilà. Lé bon. É la, ou kal ali konmsa, la, in ? Kal ali, ouais. Kal ali. Ouais, mèt zarboutan. Mèt zarboutan. Alé la. Bin, lé bon, la. Alé, sé lo plézir, fé la kuizine, ou koné, in. Ah ouais, sé in plézir. Sé in plézir. Ouais. Sinon, nou fé pa. Bin voilà. Sé moin kan la vapèr i bèz mon èy. Ouais. La, lé danzéré. Ah, ouais, ouais, ouais. Sé mon dèrnié kou d'vapèr, moin. Ouais, lé bon. In, nou la di banna bon anivèrsèr, Calix. In ? Lé bon, in ? Fo pa arivé, fo pa arivé. Si, bin, kan lémision i pas, sa fine arivé. Ah, bin oui. Nou lé a in semèn pré, in ? Bin, mèrsi ankor. Nou lé a in semèn pré, in ? Mèrsi, mèrsi. Lé bon, lé bon, in ? Nou la rotrouvé alor, lé bon. La, ou aroz ali de sèl konmsa, la. Lo sèl i sort dan fon son bord. Ah, bin. Pa tou sèk sa, nou fé la mèr san bord laba. Bin, la, konm sa, ou a... Ou na trouvé zardinié zordi ? Bon, moin la poin, zordi. Ay, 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 ma bezoin kat éping. Bezoin kat éping. In, é Patrick lé pa la pou rod kat éping. Ouais. Patrick, li vien talèr, li. Mé li vien talèr. La, ou sa, in bon ti kou d'tin dedan. Ah, konmsa. La, lé parti, la, Jean-Claude. Ouais. Gard sa. Gard sa. Voilà. É la, ou mèt in pé d'sèl osi de lot koté. De sèl, in. Konmsa, lé bon, alor. Apré, dolo, i amèn de sèl partou. Dolo, i amèn de sèl lot koté. Ou koné la mèr i amèn de sèl partou. Ah. É konm la mèr, lé bon. É ou koné poukoi la mèr lé salé ? Parske néna la mori dedan. Bien, pétèt na salé. Non, la poin salé dedan. In, la poin salé laba ladan. Ah, le plaisir d'un bon rôti de porc, cuisiné à la façon créole. Hein ? Manièr granmèr. Ah. Mèt pa dot zépis dedan. Mèt pa tro zépis dedan. Bin. É bon, parti, la. Parti. Bon, sa rod kat zépis. Alé, alon rod kat zépis, alor. Alon. Alon. Avan de rod kat zépis, la, ou larg in pé dolo, ou shanj in ti pé dolo dedan, hein. Voilà. Hein ? In dézièm lo, hein. Larg in ti pé dolo dedan. Komans la kuison, la. On commence la cuisson. Bin, nou gingn rod kat éping, alor. Nou rod kat éping. É bon. Antretan, néna moun arivé. Malo, koman sa va ? Ékout, lé bien, lé bien, lé bien. Sa va, sa va, sa va. Antretan, lo pat kari, la, ni bèz é tou, alor. Ma profit in ti big up pou mésyé Isaïe èk son madam. Hein. É in ti big up banna, lé pa tro loin, Stad Alan, Saint-Benoît. Ah bon ? In big up tout sak i rokoné amoin, Kanal Austral, tout té zafèr, avèk Koulèr Rényon. Hein, é mésyé Samy ? Hein ? Oui, oui. Fé in ti koukou a mésyé Samy. Oui, mésyé Samy. In bon boug sa. Hein ? Bin, sé moin, la proshèn foi, la, hein, mi di konmsa, son bann barb, son moustash, la. Tint in pé, tro blan. Sa, i gingn pa dir sa. Sa, son sign de fabrik, sa. Hein ? In bon mésyé, sa, hein ? Ah, bon boug. Oui. Mi antann bien èk li, nou, li. Hein ? Ah, bon, alor. Moin osi, parèy. Ah ouais, voilà. É bin, la proshèn foi, alor. Ok. É bon. Alé, bye. É la, ou tourn rod poiv vèr. Bin, hein, dé ti zafèr la, dan roti. Ouais. Voilà. Erèzman, nou na tout isi, hein. Ah, bin, i mank pa rien isi. Hein. Bin. Ah. Sa, nou la fé asé sa pou li. Asé sa ? Bin. Bin voilà. Alon gard lo rès. On gard kat éping, alor. In ti pé zinzanm osi, parèy, hein ? Zinzanm, in ti pogné. Hein. Kat éping. Voilà. Apré sa mèm. Apré sa mèm, lé bon, nou la, apré. Bin. Hein ? Voilà, lé bon. Bin, mi lès aou alé gardé, alor. Alé. Ou portay éléktrik, la, moin, la. Ou a ou portay éléktrik ? Ah. Alé. Bon. Kat éping, lé la. Zinzanm lé la, kat éping lé laba. Alé, la, li. Ah bin, na dé fèy frèsh, la. Ah, la, sé mèm asé. Voilà. In ti pé, Ah, sa la, sé sa, larjman sifizan, hein. Oui, nou gingn dé ti fèy. An plis, lé fèy lé tann, lé bon. Dé ti fèy fé la kuizine pou group Destination domin. Hein. Lé avi dot. Ouais, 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 ouais. Bin, dot tout lé invité, hein. Bin, lé bon. É la, si tout moun i débark, koman i fé ? Ah, bien, zot, sa, hein, i fé manzé pou zot. Lé bon, alor. La, koman nou démèrd, nou, la, la ? Bin, arash, pran in pié, arash in pié. Hein ? Ou arash in pié, hein ? Ouais, sa mèm, lé bon. Lé dir, hein ? Oui. Ah, bin, li lé bien ankré, hein ? Donk la, dedan ni fourmi, sort. Ah oui, dedan, ah, oh la la, hein ? Dedan ni fourmi. Avèk sa, nou la asé, la ? Nou plant pa, nou, nou ras, nou. Non, lé bon, la. Lé bon. Nou la asé, nou la asé, nou la asé, la. Alé. Hein, in ti pé pou Toto, parske Toto, sa fé in, son kari tilapia. Tilapia. Nou la asé osi pou li, la. Ouais. Nou la asé, la. Domin, nou lé si térin Mont Vert. Na frèz isi. Sa, nou na, i fé la fèt frèz. Ah, ouais, ouais. Bin. É nou, nou na nout frèz osi isi. Nou na nout frèz isi, non, bin. Bin voilà, lé bon. Alor, sa, sé zinzanm mang, sa. Ou la vi son fèy, koman lé diféran, hein ? Lé diféran, parèy konflor. Ouais, ouais, ouais. Hein, in ti fèy kaloupilé dési ? Nou fé masalé la tèt koshon, la. Hein. Non, la ké koshon. Hein, ou mèt in pé masalé dedan, alor. Ah. Mèt in ti pé masalé dedan. Sa, sé masalé, pa. Ouais. Donk sa, nou lé bon. Lé bon. Alé, alon, alon. Alé, fo nou fèrm portay la, é ma fèrmé, moin, alé, oh. Motèr i ronf. Alé, sa, kosa ou rajout dedan, la ? Bingn ali avèk in ti pé poiv. La, ou bingn ali. Moin, la, ou la vi sa, di bingn. In ti pé poiv avèk, koman, ali, lo kanot. Alé, ti kanot. Evinrude. Ou koné Evinrude, ou ? Evinrude, mi oi sa toultan si Facebook. Evinrude, sé in motèr bato. Nou, nou tonm avèk in motèr bato Evinrude. Ah oui. Très bon, oui. Hein ? É na in ti coccinelle osi, té libellule, i apèl Evinrude dan in ti désin animé. Oui, oui, oui. Bin, la fé ésprè solman, hein. Oui. É li rosanm a in fèy de boi konmsa avèk in ti motèr dèrièr. Ouais, bin, li mèm Evinrude. Voilà. Hein, é ou va pa mèt in pé, la, rienk poiv pou linstan, hein. Bin. Rienk poiv, hein. In pé koi ? In pé zoignon, rien, si, apré, talèr, kan dolo fine sèk la, mi rousi mon zoignon, lay, é apré, zirof, non ? Pa ankor, zirof. In ti pé, non ? Zirof, pé mèt in ti pé pou la boush. Ouais, ouais, pou la boush, lé bon. Sirtou aou dedan pa tro bon, solman. Alé, di tout le moun. Eh, Bernard, mèt sa règ son problèm. Tiens, son mal o dan. Aou, ma mèt zirof. Bernard, lé o bar laba, lé Toto la. Hein ? Pasé lé kui, sa. Bin. Eh, mal o dan, sé mal d'amour, i di sa. Ah bon ? Bin, mal d'amour. Lé bon, alor, OK. Sa, la, mal d'amour. Hein, sé mal d'amour, mal d'amour, sé in tro madam d'amour. Madam d'amour, i antann azot di sa, la. Hein. Atansion, vélo, hein. Mé bon, ah, dèk ou ariv la, mintnan, ou fé zépis, lé zoignon, konm dabitid, hein. An plis, ou lé bien abiyé, hein. Sa ma fé in gro plan si ou la. Ou lé bien abiyé zordi, ou la pa mèt tout, Bagatèl, Bagatèl, lé magazin, la, rienk linz, sa. Ah bon, Bagatèl Sainte-Suzanne. Hein ? Moin, le soir, ashté dot linz. Hein, lé bon. Tourn ali in ti pé, hein, omoin konmsa, li lé kui dé dé koté, hein. Ah oui, la, li donn paké, la. Li pèrd son fami, la. Li pèrd son fami ? Ah, la, li lé konm Rémi, hein. É san fami. É san fami. Li na pi idantité, la. Ah, la, li koné pa kèl koshon i sort, èl boi, i sort mafat. É bon, alor, la pi kashèt, di ? Talèr kan na manzé, na gardé. Ousa li sort ? Son tanpon, ousa li sort. Bernard, ou sa prépar in pé zépis. Ah, mé sa, ma prépar. Sa prépar in pé zépis. Sa la bézoin, apré, sa la bézoin, i pran, hein. Néna in ti pé pou tout le moun. Apré, néna osi Toto, sa fé son poison. É Malo osi prépar in ti pé son, Ah, non, amoin la ashté, donk li lé pa bonpé pou mon doi. Ah. Sé danzéré, sa. Atann, eskiz amoin. Plézant, plézant. Ah, hein, laba, laba. Hein, ah bon ? Sa, sé ankor ashté. Non, mé la, sé in batay pou gardé kisa i kout. Non. Pa ankor, li ashté, mi ashté, parèy. Ah, lé parèy, bin. Nou ashté dé troi kouto. Eh bin, dé kouto, défoi, lé pa shèr, hein. Moin de 5 éro, ou gingn in kouto, i koup bien. Apré, kan la fini, li lé in pé zétab, li, mintnan, bann kouto koméla. I ropas pi. Hein, kosa ou di, ou ? Bann kouto koméla, lé zétab, hein. Mé oui. Oui. Mé sa, in zoranz, in zoranz, pa dir. Oui. Lo mansh la parti. Lo mansh la parti avèk lé zoranz ? Oui, oui. Mé sa la, i kout 4,50 éro, sa, bann kouto la, la. Ouais. Ah, voilà, hein. É apré, kan la fini, bin, si li dir in moi, dé moi, li lé bon. Lé bon. Hein, li lé bon. Hein, nou lé kontan. Hein, voilà. Claude, gout de sèl. Ouais. Razout pi sa, kan i mèt obèrzine dedan, sou lé vèrni avèk. Hein, sa, lo salé, hein. Bin, lo salé la, sa, ouais, sa la masay. Ah oui, mé dé sèl, razout pi, moin, hein. Hein, mé sa, razout in ti pomdetèr dedan, moin. Ouais. Moin, tir de sèl la. I aspir in pé parske lé ankor in pé salé, in. Bin. Ouais. Bann gro pomdetèr la, i aspir ali sa. Voilà, oui, ankor in kou. Ah oui. Bon. In kou, moin la di Toto mèt de sèl dedan, li mèt in pé an plis. In, in. Apré, la kuizinié ti flèr fané. Ouais. É, koman té apèl ankor, li ? Mi koné pi, moin. Kan té manz bon kari poison rouz laba, in. Sal. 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 Sal, oui. Sal, poison rouz, konmsa, ali. Ali, konmsa. Atann, moin ésplik aou koman i tir de sèl. In. I pran de pin rashi, in, i koup dé troi transh de pin rashi, i mèt dan la marmit. In. Apré, li la rékipèr le pin. In. Bin, ou koné le sèl la parti, in. Ah ouais, lé vré sa, alor. Bin, lé vré, lé vré. Kan ou té in mit, non, lé vré, alor. Lé vré, lé vré. In. Ah, donk, bin, bon. Le soir la, dé troi kol, non, moin fine gagné la, tir si mon kont. Ok, alor. Ou vien ankor in ot foi, in. Eh, fé pi bouyi la. In. Mi rins, mi rins. Ou rins ali. Mi rouzi ali, moin la, apré. Voilà, parske apré, la fé in ti pé de sèl dedan, mé kan ou rouzi ali apré, i razout pi de sèl, i razout pi rien. Non. É bon. Sa va, ékout, Toto, moin. Non, film pa. Film pa ou ? In ? In ? In. Ah bon ? Mé ou sa fé in kari lapia ? In ? Kari lapia, bien. Oui, kari. In kari tilapia. Bon, i apèl sa tilapia, zot. Ah, difisil, sa. Oui, bin. Eh, mé sa, ou koné kisa i trap sa, ou ? Mon nevé mèm. Ouais. Mon ti nevé i trap sa. Bin, oui. É, ouais, ouais. Suliman avèk Manièl. Manièl, Manièl. Mon dé nevé. Bon, lès sa rod sa, le fon la rivièr. La, sa, ou la bien trap azot la, la, lé pi bien. Bin, ouais, mé li vien trap dan mon rivièr. Ouais. In ? Bin, bien raison, ouais. Gard sa, koman lé zoli, in ? Voilà. Zoli lapia, in ? Alor, na bonpé de moun, défoi, i rogard anou, i di, mé souvan, défoi, nou fé kari poison. Ouais. Anfin, nou fé sak i pas sou la min. Bin oui. É lé difisil kan mèm de shoizir dé meni, in ? Ouais, parske la kuizine kréol, lé pa ékstansib. I vé dir k'a in moman doné, nou la fine fé le tour. An 15 an, nou la fine fé le tour. Ah oui. In ? Donk, tanzantan, nou sort in ti pé de La Rényon, nou sort in ti pé ayèr, lé bien. In ? Ah oui. Voilà. Semèn proshèn, mi pans ke nou néna in kuizine in ti pé de lékstérièr, la. Ah, voilà. Mé sra pa mové, in. Sra pa mové, in. Voilà. Toto, konbien kaskèt konmsa ou néna la, oh ? In ? Parske a shak foi ou vien isi, a shak foi ou néna in kaskèt diféran, oh. In ? La dernièr foi, sété ti zoignon. La, sé in kaskèt nèt, blan. Sa lay. In ? Sa lay. In om tout térin. Sé in om tout térin ? Konbien kaskèt li néna ? Li na son kaskèt politik, li na son kaskèt familial, o spor. Ouais. A shak évènman, sé in nouvo kaskèt. Kan li pas a lékran pou in ti intèrviou, sé in kaskèt rouz. Ouais, ouais. Alor, défoi, vo mié li shanj de kaskèt ke li shanj de vès, in ? Non, dévir la vès, sé pa bon. Ah ouais, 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 ouais. Shanj de vès, mé alé. I dévir la vès, in, i mèt a lanvèr, in ? Déviré, pa bon. In, ouais, lé pa bon, sa, in ? Ah, moin, mon bann marmay, sa, koi la, di amoin mèt kaskèt. In. Non, mé lé bien, kaskèt i va ou bien. Ékout, in ? Bin, lé bon, alor. Fé in ti koukou bann marmay, alor. Ah oui, touzour, mé zanfan. Troi zanfan, troi garson. Troi garson. Lé bon. Pa mové, in ? Ah oui, in ? Apré, shakinn dan sa vi, in ? Voilà. Ah ouais, ou té nétoy lo poison. Koman sa, mori ? Ah, bin, la, isi, nou, la, lé rouz. Non, non, moin, moin, bon, 15 an, oui. 15 an, sa ? Ouais. Hein. É i anlèv bien poison, ah, oui. Hein. Ah. Bin voilà, lo not lé avèk Toto laba, tann fé poison la, lo rouz la. Hein ? Bin. Sa va, kou Calix, Calix, ou fine tir, hein, out, hein, out, sa dékoup ali. Sa dékoup ali, alor. Bon, pou rouzi ali, dézièm tan. Ouais, ouais. Apré, nou larg dé zoignon, lay, sos zépis. Ouais, ouais, hein, hein. Lé bon, la, ok. Apré, rod mon gran kouto, moin, la. Sa i koup bien, sa, kouto, la ? Oui. Sa i koup konm dan du bèr, sa. Rogard sa. Hein ? Si mi gingn travay avèk li. Bin. Ah, li va, li. Hein, ouais, i koup bien, hein. Bin. Voilà. Alor, roti, fo koup touzour in ti bout la po avèk. Charcuterie à la gama. Charcuterie à la gama, in ti bout la po avèk touzour. In ti bout la po, ah oui, parske in roti, kan la pa tro la po, la, la, tro sèk, sé pa bon, hein. Tout zafèr san la po, pou rien. Ah, ah, ouais, ouais. La, i voi la kuison, donk in ti pé blan dedan. Ah, la, sa donn la, i sou koulèr, la. La, i voi bien lo ti lay osi, la, lé, ah, la, i koup an dé, la. I koup lo lay an dé, la. La, ah, i voi ali, la. Ouais, ouais. Oua, koman li pou pléré laba, i rod amoin la. I rod aou lot koté laba, li, hein ? Plèr, li. Hein, la, sé pléré ? Ah, day délé, in instan. Hein. Lé bon. Voilà. Ah, lé gayar, hein. Épi apré, kan ou na in kouto, i koup bien. Ah, sé razoir. Ah, lé gayar. Dizon avèk koi fèr. Hein. Bin, té raz la tèt in boug, kouto la. Kouto la, ou raz la tèt in boug, ou ? Hein ? Ah oui. Mé bon, la, ou razout lay dedan. Hein ? Ah, bon, ti pé lay konmsa, alor. Ah. Hein ? Roti, sa. Na bonpié isi, koi. Sa konmsa. Hein. Apré, mi koup dé, troi gro morso an kat, zoignon an kat. Ouais. La dedan. Apré, mi lav le rès roti dedan. Voilà, hein. Koup an kat ? Bin, an kat. Kat koin kardino. Oubien konm kan malbar i koup sitron an kat. Bin, parèy. Parèy. Labitid, koi. Ah. Lé bon, la, alor ? La, ou lès ali revnir in ti pé. Revnir tout, mi dékoup le rès, mi mèt avèk. Ouais. Oua son koulèr la, avèk poiv, avèk de sèl. Ouais, ouais. Kat épingl. Mé ou koné, in roti, mèm si ou na poin zirof, lé pa grav, la, tout le moun na son poiv, hein. Zirof, ma té vé mèt pou malo dedan, mé... Ah, pi malo dedan, moin. Si, la pi mèt pa. Bin, hein. Apré, nou larg pomdetèr a la fin, ladan, nou fé kui. Ouais. La, sa va mèt in ti pé dolo dedan, pou fé kui in pé, la. Oui. Hein, touzour. Tay lot avan. Ouais, ouais. Tay lot. Tay lot dabor. Bin. Tay lot, ou dékoup ali. Ouais, dékoupé. Zoli rouèl sa, la gama. Hein. Néna in boug pou rod son, madam té pou rod son bèf. Ah. Bin, son bèf Maïdo. Hein. Vash 500 kilo. Hein, la pèrd ? Bin, la pèrd. É lé gars, arèt dékoné, oui. Hein. Ah, bin, fé pa sa, madam la pou soign. An plis, lo bèf la, banna kan i soign sa, bann, koman i di, fèrmié. Agrikiltèr, ouais. Fèrmié. Hein. Banna i soign sa, élevèr, sé konm dot zanfan. Ouais. Ou kan li ariv 20 mèt la, bèf la fine sorti son lodèr, i koné i vien amenn manzé. Hein. Mé lo boug la vol sa la. I sa sagrine vash la, i sa mor. Ah, ouais, ouais. Konm la fine pèrd larzan, li la. 500 kilo. La, ou razout la dézièm parti dedan, hein. Ouais, parti, la. Hein ? Sa lé gra pork, sa, la ké. La ké koshon lé gra konmsa. La, in ti pé d'luil. Ah, in ti pé d'luil. Ok, manzé avèk koshon la. Ah, li lé sèk. Sèk. Toto, ou pa traka, non ? Ou pa traka. Oh, non. Non, parske amoin, konm na traka la, hein, mi fé konm ou, moin, mi lav, mi nétoy, mi rins, mi fé tout zafèr konm na traka. Ah, moin, non, mé ou, dopi talèr, atann nétoyé mèm la. Ah, mi èm pa. Hein ? Ah, ou èm pa ? Fo lé prop. Ouais. Ékonom, ou, ta momon tann. La donn aou pomdetèr anlèr pou plisé. Bin. Ah. Ah, mé fo mèt atèr, moin, dan atèr. Non, ma lav sa konmsa, ma gingn mèt dé ti pomdetèr dan légim la. Voilà, masalé dedan alor. Eh, mi soup dèrièr in pé masalé. Ah, Julie arivé osi, hein. Coucou, coucou. Sa va bien, toi ? Ben, ça va super. Ah, di, ou tourn in pé parske la, la fason ou lé abiyé la, mi sé pa si ou gingn tourné. Sa sé la ké salé, hein. Alor, ou la fine mèt kèl konm zépis dedan ? Eh ben, sa sé lé zépis ke nou la mèt, kaloupilé, in ti pé kimin. Oui, ou la fé konm in masalé la, hein ? Zoignon, ben, avèk zinzanm. Ouais. É ben la, lay in ti pé. É la, ou la fé konm in masalé. Voilà. É la, ou sa razout lo brinzèl dedan. Donk, in masalé brinzèl. Masalé la ké salé o brinzèl, hein. Ou la pa razout de sèl dedan, hein. Eh, mèt pi de sèl. Mèt pi de sèl dedan, ya, hein. Non, non, la lé bon, ya. Sa mon manèv la, i èm gro morso brinzèl. Sé lé manèv la fé. Tir dosou, mèt anlèr. Tir dosou. Alé, tir dosou, mèt anlèr. Hein ? Voilà. Hein ? Ou la manz sa, ouais, masalé la ké koshon. Oui, ma fine manz la ké koshon dan poi. Ah. Lé bon osi. Mé apré, la ké koshon, dan tout zafèr, lé bon. Ah. Eh, Zili la vi, mé pou nou noir klé. Ah. Voy amoin ladan, li. Voy amoin dan lo fé. Di pa tout, Calix, di pa tout, ah, koman i fé sinon ? Ah, mé akoz out soulié i rès pri dan bann, hein ? Vien m'édé, vien m'édé. Alé, bon, ma fine. Ah, la bon, la fine sorti, alor. Lé bon, alor, lé bon, lé bon, alor. Alé, bon. Voilà. Sa i pran in ti pé de luil, la viann la. Voilà. Brinzèl la, apré, larg in ti pé de lo. In ti pé de lo, fé kui ali. Ouais. Apré, lé bon, hein. Hein ? Non, le 13. Toto la, ou pran tan la, hein ? Hein ? Ou la vi, Julie, ou la vi Toto, koman li pran son tan pou nétoiy sa, hein ? Toto, kèl manièr ankor sa té ? Ki manièr ? Ki manièr sa ? Sa va, Toto ? Ouais. Ah, li lé vréman trè, trè, non, alé, son poison, i fo lé prop. Ah oui. Hein ? La, son poison, i fo pa néna in ti trik noir dedan, hein ? Regard sa, koman lé blan. Regard sa, koman lé blan dedan la. Voilà. Sa, sé in poison lé prop, hein ? Ah oui. Voilà. Moin, kan i manz in poison, Toto, hein, ou la poin lo gou labou, parske la di konmsa ke la pièr na lo gou labou, tousa la. La, la pi lo gou labou, hein ? Ah ben, kan fine fé kui, pétèt. Kan fine fé kui ? Ah ouais. Eh, sé vré, li lé an bou dedan, hein. Non, mé sé vré, li lé an bou. Ouais, ou voi sa ? Ouais. Sa, li lé dan la bou. Ouais, li lé dan la bou. Donk, du kou, sak i inzèr, ben, sé osi de la bou. On a toujours dit que on est ce qu'on mange. C'est vrai. Hein ? Ben, quelque part, c'est vrai. C'est pour ça qu'il faut quand même faire attention. Voilà, voilà. C'est pour ça que néna lé flaman roz, i manz dé krevèt roz, lé roz. Voilà. Anou, nou manz koi, nou ? Ben, nou, nou lé noir, donk du kou, nou, dan moin, tout sak lé bien griyé, tout sak lé bien noir. Fé kui ali, ba sa la bou. Ah, ben, nou, nou manz tro masalé, sé pou sa nou lé noir konmsa. Ah bon ? Eh, non, sé pou sa nou lé malbar konmsa. Ben voilà. É ou manz tro masalé, sé pou sa nou lé malbar konmsa. Ah, ben, écoute, hein, on adore être malbar, malbarré, hein. Gard koman i rigol la. Non, lé mal baré. Ah. Lé mal baré. Et fier de l'être. Et fier de l'être. Ah. Bon, mi lès azot, moin, alor. La, ou la tout zafèr la kour la, hein. Ou la gingn konmsa, alor. Ah, lès ali fé son travay. Hein, ali fé son travay, la, alor. Ben, kan torti i sort dan lo sab, i sort dan la mèr la. Hein. Lès ali fé son travay. Ah bon ? Ben, ali parèy torti. Li parèy torti mèm, li fé son travay. Ou pa li bouz pa. Fo pa na zoizo i vien manz ali, ah, la, fo pa na rekin i atann ali lot koté la mèr laba, ou lé shien éran. Parske lé shien éran osi, hein. Konm di, diao, pétèt nana 10 poison i sirvi. Hein. Défoi, sir 10, inn solman i sirvi. Ouais, sé pou sa ke, bann rapas i ariv. Sé pou sa ke bann torti i pran bonpé, bonpé, bonpé. Ben, omoin, konmsa, lo to de réisit, voilà. Nana touzour la soush. Nana touzour in ti pé de soush, hein. Voilà. Ouais, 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 ouais. Hein, lé bien. Dizon zavoka, pom anlèr. Akoz pom anlèr lé vèr konmsa ? Sa son koulèr mèm. Sa son koulèr, mi la vi pom anlèr. Lé zoli an tou ka, hein. Ah oui. Ou la trouvé dovan lé zié, hein, bonpé. Li viv anlèr. Voilà. Li konm marsien. La, sé myé, sé myé. On te voit un petit peu mieux, là, hein. D'accord. Voilà, hein. Ou vé mi voir bien ? La, mi voir bien. Pa bezoin zoomé su moin. Non, pa zoomé su moin, alé, bon. Shak foi demoun i trouv amoin, i di, eh, arèt zoom su moin. Hein. Arèt zoom su moin. Eh, banna sra pa kontan. Li pé flash su ou, mé pa zoom su ou. Voilà, li flash su moin, mé zoom pa su moin. Donk la, ou la konpri. Mé alor, ou la fine flashé. Ah bon ? É la, nou, la faz zoomaz, mé zoom pa tro. Ti pé. Mé bon, zoom pa tro. Nou zoom pa dovan lé jan, nou zoom ayèr. Ouais, bon. Voilà. Si ton cœur zoom zoom, même mon cœur zoom zoom, comme ton cœur zoom zoom, même mon cœur zoom zoom. Ou koné pa morso la, té shant sa kan té skout. Ben, a shant alor pou moin, lé bon. La, ou mèt pom anlèr dedan. Ah, akoz pom anlèr la, lé vèr, Malo ? Sa, in ti fami zavoka. Ti fami zavoka. Dan lo sid, sa. Pom anlèr, dan lo sid, lé vèr. Pom anlèr. Pom anlèr. Pom anlèr. Off. Off. Ouais. Moin, lé bon, la, fé in ti pé, fé in ti pé lo grin. Hein ? Apré, nou la fé in ti pé lo grin, alor. Alor, sa fé in ti zariko rouz avèk shoushou dedan. Shoushou ? Shoushou. Mé zariko rouz avèk shoushou, non ? Lé bon. Hein ? Sa, sé parske néna kèlkin shé nou isi la, lé an karèm, i manz pa la viann ditou, donk mi pans, mi devine kisa i lé. Voilà, hein. Voilà. Donk, nou dira pa ki, mé bon, parske li vé rès sekré. Anonim. Voilà, hein, li vé rès anonim. Li vé rès dan lanonima. Voilà, voilà, voilà. Donk, èl i di konmsa, fé in ti pé lo grin, hein, èl i mèt in pé shoushou dedan. Pa problèm, pèna problèm. Ba, koz Morisien, ou ? Mi koné pa, sa, moin, zordi la. Ou pé alé Moris ou koi ? Ah, té i apèl amoin. Lé bon, alor. Mi vien, mi vien, mon bann kouzin. A son koulèr. Si mi amenn aou. Amenn amoin. A la koulèr Rényon ? Koulèr Rényon. Ah. Nou mèt dolo, fé kui. La, ou mèt dolo, fé kui. Parske pom anlèr la, lé in ti pé dir, li, hein. Pom anlèr, fo mèt dolo pou kui. Fo mèt dolo pou kui, hein. Voilà. An tou ka, la koulèr lé zoli, Julie, hein. Hein ? Ah, di atansion, sa, lo linz. Ah oui, atansion. Donn pa pou tourné parske, bon, alé, tourné, fo tourné. Oh. Ah, yaourt, nou néna savon Marseille pou nétoiy sa. Savon Marseille pou nétoiy son linz. Mon noir. Mèt pa sa dési. Mèt pa sa dési. Sa mèm lo méyèr. Tonton, koup-pré i marsh bien ? Ouais. Hein ? Ou ropas ou koi, ou koup-pré isi, ou ? Non. Ou la pèrd out tir-poin ? Ben. Hein, banna la vol out tir-poin. Hein ? Qu'est-ce que c'est que ça ? Koman, i fo ashté in lot ou koi ? Ben ouais, lo patron va ashté. Patron va ashté ? Lé bon. Atansion out min. Julie, i fo fé atansion son min, parske in aksidan i pé vit arivé, hein, ou kont, hein. Ah ben oui. La, si nou, li pèrd son min, nou lé foutu, hein. Ah oui, mé dopi lo tan li koup poison, mi pans ke mintnan li métriz. Li métriz. Oui. Ah, li métriz, hein. É tèlman lé minisié, la, mèm la, kan li koup, li la trouvé ankor in ti zékay dési. Hein ? J'adore. Ah la la. Koman sa va ? Sa va. Ou la ariv tar, sa, ou la ariv, ou donk. Eh oui. Lavé kann pou koupé, oubien lavé la rout pou baré ? Non, sa dépan, sa mon travay. Hein ? Ah ouais, ok, lavé la rout pou, eh, pétèt lavé la rout pou baré, zordi, non ? Ma di, ma néna in traktèr pou fout dofé dedan. Pa la vot, mi éspèr. Ah ouais, pa la rout, ou. Hein, ou mèm pa traktèr, non, bon shemin, ou. Ah, zamé. Hein, poukoi ? Ou fé parti dé pti agrikiltèr. Ben oui. Lé pti agrikiltèr, i blok pa shemin. Hein ? Sé lé gro, i blok shemin, hein ? Ouais, ouais, ouais. Mé bon, apré, sé pa in éskiz. Si ou vé la popilasion lé avèk ou la, hein, i fo èm la popilasion. Oui, i fo dir azot konmsa, èd anou. Mé sé pa an blokan shemin kan mèm, non ? Hein, di amoin in kou la. Claude, ma di aou in bon zafèr. Ouais. É moin dakor, moin, agrikiltèr la fé son révandikasion, moin de tou kèr èk zot, moin. Solman na sa zot i fé la. Ouais. Té la, gard in pé karbiran, koman i lé, nou bèl lanboutéyaz akoz na 10 traktèr. Pa bezoin 10 traktèr fé révandikasion. Amoin tousèl èk in traktèr fé révandikasion. Hein. Pa bezoin 50. Oui. Ouais. Bous, anmèrd pa, alé anmèrd. Ma la rès 3 zèr d'tan dan lanboutéyaz. Mé alor, alé anmèrd lé jan ke zot la bezoin oir. Hein. Anmèrd pa Toto, anmèrd pa Patrick. Konpran ? Mé Patrick, li lé agrikiltèr. Mé li bar pa shemin, li. Li bar pa shemin parske li koné, la pa bon, li fé sa. Hein. La pa bon, la manièr li fé. Apré, ou fé in révandikasion, sa, té, lé insolan, sé de linsolans. Ou griy in koshon dovan la préfèktir. Hein. Si ma té lo préfé, mi fout dofé dési. Sé aou, donk. Ah, sé aou. Moin na rèspé pou lé zagrikiltèr, pou sèrtin. Hein. Mé apré, néna in pé ladan, lé dirizan, i vol pa o, sa. Ah, dakor. Patrick, aou lé agrikiltèr la, hein ? Hein, la kann, bien sir, hein ? Ou lé kanié, konm di banna la, hein ? Ou la désidé de ne pa alé su la rout, ou ? Ah non. Hein ? Sa pa. Non. Hein, ouais, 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 parske lé konpliké. Lé konpliké. Hein. Mé apré, lo pri de la kann la pa ogmanté pandan dé zané osi. Ah oui. Na dé shoz ke i fo revandiké osi, hein. Ouais. Mé apré, na dé shoz ki pé fèr, épi dot ki pé pa fèr. Oui. Alé blok lizine, alé blok in afèr ousa Tereos la bezoin. Oui, ben. Mé blok pa nou. Blok pa nou. Kosa nou la fé, nou na rien a voir ladan, nou. Ouais. Hein ? Hein. Kosa, Calix ? Mi doi pa lé zagrikiltèr, moin. Lonèr é lo rèspé, mi doi azot. Hein. É mi ador, moin na dé zami agrikiltèr é maréshé, koman i apèl sa ? Oui, oui. Banna i travay dir, sa nou rekoné, bann fèrmié, tousa, plin de ka. Apré, i fo bien nou manz, donk i fo bien ke na dé zagrikiltèr ki manz. Mé nou tout, nou tout i partisip a lékonomi de La Rényon. Voilà, sa, i fo nou trouv nout kont. Parske si shak kor de métié i boush la rout zordi, domin la pi d'ékonomi. Ah, mé la pi, Jean-Claude. La ou fabrik la kaz é ou zamé blok la rout, ou. La proshèn foi, nou konstrui in kaz si la ronpoin, dan in ronpoin. Voilà, voilà, voilà. Bon, pa sèl du Tampon, hein, in ot, hein. Ma shoizi in ot, moin. Ben, apré, ouais, ou la shoizi in ot métié. Lo pli gran rèspé, sé bonom-la, mé shoizi zot sib. Shoizi zot sib. La sib lé mal shoizi. La sib lé mal shoizi, hein. Malo, ou la pa rien pou dir, ti ou ? Ah, moin, mi tay lé plansh, moin. Tay lé plansh. Mé bon, alor, bon, bon. Mé bon kouraz, alor, hein, Patrick, dan out métié, hein, parske sé in métié lé dir, nou koné, hein. Hein, sé in métié lé dir, hein. Hein, mé apré, zordi la, hein, ou na lopinion piblik lé kont ou. Oui, oui, oui. Lopinion piblik, i di, sé bann, ah, gard Calix kan i koz. Ouais. Mèm moin, défoi, kan mi koz, regard, ou voi. Donk, di kou, la, lopinion piblik lé inportan, hein, é i fo travay avèk lopinion piblik, ou voi. Ouais. É voilà, hein. An tou ka, shoushou la, la, sé pa ou la planté, hein. Ah non. Ouais. Ékout, shoushou lé rar, hein, ma parti kas dé si in liann shoushou déor laba. Ouais. Zordi, hein, la gingn kat. Hein, bon, livèr i ariv, hein. Oui, livèr i ariv. Livèr i ariv, hein. Lé bon, la. Hein. Sa, sé pou mèt dan lé zariko rouz. Oui, bin. Hein ? Parske néna in moun avèk nou isi, i vé pa déklin son idantité. La di konmsa, zordi, konm li manz pa la viann, li manz pa poison, li manz pa rien, donk i fo fé sa pou li. Hein ? Sé bon ? Sé bon. Ok, alor. Bon, alé, in ti koukou a Charline, té pa la zordi avèk nou. Ouais, in ti koukou Charline. Kouraz ali pou travay laba, sa. Bon kouraz ali. Mé bon, bon kouraz ali. Sa li réponn amoin. Sa bèz in pikir lo pomdetèr pou oir si lé bon, koman li réponn aou. Hein ? Hein ? Julie, regard Calix kan li kuizine osi, li mèt la min dèrièr lo do, li, regard sa. Mé sa fé ke li la di pikir. Calix, moin la antann pikir, ma la ni. Kosa sa pikir la, ésplik amoin. Èl la lo pikir. Sa ou pik konmsa, ou la, hein ? Mé li pik lo pom anlèr. Li pik lo pom. Li pik lo pom pou oir si lé kui. Parske moin, li pik, eh, la viann la, sé pa kui. Mé la fé asé vaksin konmsa, èk zot covid la, la, mi di, Esther, arèt in pé, hein. Ah bon ? Ah, troi doz, sé bon. Non, lo katrièm i ariv la bientôt. Eh, na dé zéfé segondèr apré, mine de rien, la. Mé alé pa di zafèr konmsa, tout moun, tout moun i kroi aou. Non, mé sé sak nou, non, nou konstat pa, mé, hein, bon, na dé shoz ki fé ke, voilà, non, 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 mèm étan jeune, tu as des problèmes au cœur et tout ça, mais on se dit, mais c'est pas normal quand même. Ben oui. Sé dé a priori. Tu penses ? Oui. Bon. Jean-Claude, la, li té larmé, li. Li té larmé. Tout piké. Li té sèrzan shèf, ma fini sèrzan. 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 Pa shèf, sèrzan. É pikir la, zot i di, sa ninport kèl pikir, non, mé té abé, la pi rien, i arèt anou. Ah, pi rien, i arèt anou, hein. Non. Ben, ouais, ou pé pa tout pikir ladan, alor. Ben, donk, li pé mèt son pikir dan son pom anlèr, alor. Ah, mé an tou ka, moin, mi voi ke lo kari la lèr tro bon, son roti la lèr tro bon. Mi té pa désidé pou manz por, mé la, fransman, i donn anvi pou lo kou. Lé zoli, hein ? Ah, lé zoli, son kari. Regard sa, koman lé zoli, la, hein ? Calix, out kari lé vréman zoli, hein. Bravo. Ben, na gouté, apré, na di lé nouvèl. Hein. Mé bon, alor. Sa, ou koné, moin, lé nouvèl sont bonnes, voilà. Lé nouvèl sont toujours bonnes. É apré, moin la adoré kan ou lavé fé in foi o Calix, sété lo roti sanglié. Mi rapèl pi, parske an fèt, té prévi sanglié zordi. Sété sa. Té prévi sa, hein ? É moin, ma touzour di Calix, kan ou rotrouv amoin, i fo rofé se kari la pou moin. Donk, koz èk mon shéri. Ah, koz èk mon shéri. Hein. Sa, shéri, la, la. Bon, mi koné pa, moin. Eh, zordi, o dépar, li té sanglié, mé solman, nout sharkitri la. Non, mé, eh, ma parti shé Alagama se matin, hein, sharkitri Alagama, hein. Zénéralman, néna sanglié, é se matin, ben, i navé pa. Konm par azar. Donk, di kou, mé nou la, li la ratrap ali parske... Lo proshin kuizine, mi mont. Voilà. Proshin kuizine, mi mont, roti sanglié. Voilà, voilà. De shé Alagama. Oui, voilà. Parske la dèrnièr foi, li la donn amoin in bon morso, té super bon, se morso, hein. Té, ou pran la plas tout de suit. Hein ? Pour la cuisson, qualité. Ah, lé bon. Délicieux, vraiment. Voilà. Li gout pa, sa, hein ? Li gout pa. Non. Mé bon, mé gout pa, alor. Mé kosa sa ? Hein ? É ke sa, tout i fé an boté, an bot. É la, tout i rogard zot bot. On est élu. Hein ? On est élu, là. Ouais. On est éligible. Lé bon, dakor. Lé bon, voilà. Hein ? Avèk lo téléfone, la, antrin de fèr in selfie dan la télé, la. Ou té rann kont in pé, la. Alé, fé lo foto, Esther, alé, fé lo foto. Ah non, mé ouais, bien sûr, ce sont des modèles importés. Non, mé solman, importés de France. Solman, li vien de sa, hein. Ouais, ben, lé pa grav, parske nou sa pas a la boush, sé pou sa. Lé bon, alor. Bon, ben, ok. Eh, ben, sé la boush, ouais. Malo ! Ben, néna ka ou travay isi ? Mont in kou ta bot, la. Atann, mé gard in kou la. Té, mé kosa sa, tout lé bien abiyé konmsa zordi la ? Labitid la pa shanzé. Gard Toto, gard Toto. Gard soulié, Toto osi, a ou soulié noir zordi. Mé, Julie, banna, tout lo moun zordi la désid abiyé sa. Ah, zordi nou lé vandredi, nou sort nout soulié. Té prévi fé kamaron, pa gagné. La fé kamarad. Donk, lo soulié, ouais, kamaron. Lé bon, tout lo moun la gingn soulié zordi. Sa, ouais, ékout Patrick, moin. Té, gard Patrick, koi. Ah, gard soulié. Patrick, aou osi zordi, mèt zoli soulié, alor. Ouais. Bernard. Bernard, Bernard. Di pa moin, aou zordi, ou pa mèt in zoli soulié. Ah non, ma abitié mèt mon baskèt, moin. Ah, la ou désoi anou, voilà. Mé ma poin. Ou la poin ? Ah, poin, kouzin. Ou la poin ? Ouais. Ay, ay, ay. Lé bon, alor. Fodré trouv in ot solision pou moin, hein. Bon, na trouv in solision pou ou, alor, proshèn foi, hein. Ok. Mé na la-o, dan lo dressing la-o, néna. Lé bon, va gardé. Alé, gard in kou, shoizi out soulié. Lé bon, va gardé. Lé bon, ok, alor. Vèrni, obèrzine. Obèrzine, tout alor. Ben voilà, poin diaman, tout néna dovan laba. Lé bon, va gardé, inkièt pa. Mé kosa la arivé zordi, tout lo moun la mèt in zoli soulié la ? Bin, mi koné pa, moin. Parske dabitid, tout demoun i vien pa osi. Amoin, la plipar di tan, mi lans savat isi. Ouais, Calix, sa mèt son pié laba. Hein. Souvan, la sièn lé maron, lé pa noir. Ah non, mé la sièn lé maron. Mé, bin, Calix, sé in klas, hein. Ouais. Ou rann kont, in boug konm Calix, hein, le doyen de la télé, 71 ans quand même, hein. Oui, oui. Ah oui. Li na plis de klas ke nou tout, li, non ? Ah oui, ouais, li, kan mèm, la. Ouais, ouais, ouais. Apré, ou oi, kan ou na 71 an, la, hein, ou travay pi, ou lé a la retrèt. An retrèt. Ou na le tan pou alé abiy aou, ah oui, pou alé rod zafèr. Ouais. Non, mé li antann pa nou, hein. Ouais. On va attaquer ? Attaquer quoi, la cuisine ? Oui, non, on va pas attaquer personne, là, hein. Mais pourquoi nou atak demoun, nou ? Nou atak, non, nou atak poison, poison. Non, nous, on fait des gros bisous à tout le monde, on n'attaque personne. Voilà, hein. Voilà. La Coco qui démarre son, il va démarrer sa cuisine. Ouais, alors, et là, il est en train de faire revenir un petit peu le petit anis. Ça, lé fini, lé fini, viens, viens voir, viens voir, viens voir, viens. Non, non, viens, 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 viens. Mi ral aou, mi ral aou, mi ral aou. Hein, non, non, mé sa, rienk la pièr la fine gingn, fine ral ali sa, parske la pèsh lé zin épi la lign. Donk la ral ali si le bor. Non, non, mé la, regard sa, koman i sort andan la, la, hein. On va mettre de feu dedans. On va mettre de feu dedans. Sa, sé silon k'ou la fé revenir in ti pé dan in ti poêle, hein, é la, ou pil ali konmsa, hein. Parske Toto i èm bien kan li fé son masalé la pia. Eh, sé fason lontan, mi èm sa, konm dan tan lontan. Té ti zépis griyé. Li la pil sa bien konm i fo, oté. Exactement, sé zoli, mon Toto, hein. Sé bien. Voilà, Toto. Hein ? É i san bon, oui. I san bon, hein ? Koné Toto, Toto lé bon pou marié, sa, hein ? Ah bon ? Ah, li la fine marié, na son prinsès, si. Oui, bin, ah, marié èk son prinsès, voilà, renouvèl lé vé, renouvèl lé vé, Calix, prinsès. Si té koné, té fé défoi. Miam, miam. Big up, miam. Miam, Famille Mélodie. Famille Mélodie, hein, si té koné, té fé défoi. Défoi. Ou koné la shanson. Ah, té super shanson. Et d'ailleurs, au passage, je me fais un gros bisou aussi à Miam, hein. Ouais. Super artiste. Miam, Famille Mélodie. Et tout son groupe aussi, hein. Tous ses frères, ses sœurs et tout ça, hein. La famille, vraiment. Li mèt lanbians, fé sa, son ti pantalon kuir noir la. Ah, li bien, li sa. Ah. Ti sigar la. Ah, le top, le top. Super top. Mé Calix, li la retir rienk le ti pantalon kuir noir, li. Non, ben, c'est vrai que li mark osi, hein. Ben, bien sûr, non, mais si té fé parti vraiment de sa personnalité, é kan li té shant, ben, c'était vraiment le vêtement qui té fé, èl té fé ressortir son vêtement, mais aussi, voilà, le vêtement té pas bien avec son style de chanson. Ah, voilà. Si ma té koné, ma té fé défoi. Ah, on fait trois fois. Koko fé défoi, ou. Mais non, mais pas moi, Calix, on aurait fait deux fois, peut-être. Eh, si ma té koné, mi fé troi foi. Ah, si, ouais, bon. Bon, sé à cause de ça. Hein, i fé défoi, i fé troi. Mé i fé kat. Ah, é plis, sé afinité. Mi donn aou afinité, moin, dan in instan. Mi donn aou. L'afinité ? L'afinité, c'est quoi ? C'est quoi l'afinité ? La fini, c'est la fini. Infini, infinité. Afinité, infinité. In profésèr na in jeu de mots défoi, hein. Non, non, mais là, le jeu de mots comme ça, il dépasse à moi, là, vraiment, hein. Ah bon ? Ah oui. Eh, l'humour, l'humour, mais bien sûr, toujours mon enfant, mais quand même. Là, d'accord, là, mon enfant. C'est tout enfant. Mon enfant. Calix na 71 ans, c'est enfant. Mais arrête de me fatiguer, toi. Calix, embrasse le bébé. Embrasse le bébé, embrasse le bébé. Non, mais attends, hein, c'est là, l'hôpital qui se fout de la charité, là. Gros bisous pour toi, mon enfant, mon gros bébé. Voilà, voilà. Ah, ouais, oui, mais pourquoi ? Alon oir Toto, alon oir Toto. Ah, mon enfant, ah, t'inquiète, Toto. Hein, Toto la komans son kari poison. Hein, Toto, sé in masalé. Non. Hein ? In masalté. In masalté ? Toto, sé in masalté. Ouais, ma gout lo masalté, non, ouais. Masalté. Ou koné masalté, ou ? Ah non, mi koné zis masalé, moin, Toto, hein. Mé pa masalté. Ah. Mi koné osi masala chai, masala chai. Mé masala, masala. Non, masalté, pétèt ke sé an grèk. Mé pétèt sé lo té, mi sé pa, moin, masala chai, li té vé dir, mé pa osi, moin. Ah. Masala chai. Mi koné pa, moin. Zoignon. Ensuite, bien entendu, ladan, sé lay, zinzanm, piman, comme d'habitude. Hein ? Oui, comme d'habitude. Comme d'habitude, oui. I shanj pa, li, hein. Les épices sont toujours les mêmes, maman. À la base d'un rougail, d'un cari créole, les épices sont les mêmes, ils changent pas. Lay, zinzanm é piman évantièlman. Lay, zinzanm, lo ti piman, si ou yèm. Si ou yèm. Les oignons, bien entendu, et puis mettre un petit peu safran. Et puis, bien sûr, un petit peu safran dedans. Mais, et safran, curcuma, parce que les gens qui regardent nous vont dire comme ça que c'est pas du safran. Oui, mais après, qu'importe, hein, maman di sa, safran, il est très bon pour la santé. Parce que li kolor, hein. Li kolor, déza, li, voilà. Parce que li na mèm koulèr de shové, hein. Ah oui. Oui, oui, non, ouais, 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 parce que là, le cari, pour l'instant, à ce stade-là, Toto, hein, li na mèm koulèr shové, Julie. Oui. Regard, ou la ? Oui, regard. Non, parske la, lé in pé oranzé, ah ouais, ouais. Na ke lé tash vèr dedan ke mi voi pa. Lé tash vèr. Oui, lé tash vèr. Ouais, mé lé tash vèr, néna partou, hein. Mèt fèyaz in instan. Voilà, mèt fèyaz in instan. Mèt fèyaz in instan, hein. É bon, ou bès in ti pé de fé dedan. Hein, é la, tout de suite, ou rajout lé tomat dedan, puiske la, zordi, nout komi, hein, Malo ? Son manèv. Son manèv, hein. Ouais, mé li pé donn somèy, moin konmsa, moin pa èspèr kui. Donk, ou lé in manèv kalifié. Non, moin èspèr kui. Mé la kaz mi fé kui. Ah, kaz fé kui. Eh, pa sé ki koz, la, di koz pa, parske zot i fé pa myé. Bon, moin mi di fasil pou kozé. Koz pa, fé pa myé. Akoz konmsa la ? Parske mi koz pou moin la. Ou rosanm in ti malbarèz la ri. Pardon ? Ou rosanm in ti malbarèz la ri. Ah, ou ti malbarèz la ri, kan ma gard reportaz, ma di, oh, lé tati konm tro mignon, té. Ah bon, dakor. An Inde laba. An Inde, oui, ouais, ouais, ouais. An Inde, ma té dan la ri, moin, ou koné, ma asiz a soulié demoun, moin, an Inde, moin. Sé vré ? Oui, ma la ranplas in ti sirèr de shosir. Non, mais c'était pas mégarde, c'était une erreur dans le contexte. Mais non. Ou la voulu bien faire. Voilà, voilà. É sé la ou Toto, li rajout tout de suite la, son ti silon griyé, hein. Mais tu aimes cirer les bottes, toi. Tu aimes cirer les bottes, toi. Ouais, j'aime cirer les bottes, moi. Bah voilà, alors. Ouais, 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 ouais. Mais on me paye pour ça, hein. C'est normal. Tu cireras les miennes, hein ? Non, ou pèy pa. Oui, radin. Ah, mé kado, moin. Radine. La, avèk le silon, Toto, hein. Ouais. É sé se silon-la, sa i donn tout le gou de se poison-la. Ouais. Hein ? Voilà. É la koulèr la shanj in ti pé la, tout de suite la, hein. Voilà. Bèl sos, hein. Toto néna 50 ak dan son bèrtèl, li. 50, 5 ak ? 5 ak. Ah bon ? Ak. C'est quoi ça ? I vé dir, li néna... Mé in ak, kan ou ashèt in térin, ou néna in ak. In ak. Ah, des actes. Des actes de son bèrtèl. Voilà, in ti pé dolo la, parske la, li aroz in ti pé la, la. Li na des actes, des actes. Ouais, li na plizièr ak, li. Plizièr ak, koi, exactement. É mé apré, ou voi, kan nou mélanz le kréol, le fransé, a in moman doné, nou lé pèrdi, nou, hein. Non, mé, eh, on se perd un petit peu. Masalé, masalé, Toto, sé le méyèr. Ouais. Pou moin, hein. Apré, pétèt, Roger, sé sa spésialité. Sé sa spésialité. Sa spésialité, voilà, hein, voilà, voilà. La-dsi, na rien a dir. Apré, ou na dot spésialité. Ou na Bernard laba. Ousa Bernard, li lé, Bernard, mi trouv ali, Bernard na sé spésialité osi. Hein, ou na Patrick, lot koté laba, na sé spésialité osi. Oui. Épi, ah, ou na sé spésialité osi. Oui, voilà. Julie na sa spésialité. Tout à fait. Bah, osi, in pé masalé, ou, solman, hein. Koman ? In pé masalé, ouais. Oui. Non, épi apré, moin, mi na ma spésialité osi. Masalé tchaï. Voilà, voilà, voilà. Bon, ben, allez. Allez, bientôt. Koman sa va ? Super, super, franchement, Aldo, mé sé koi sé Vincent Théo, ou lé an moto ? Aldo Camalo ? Non, pas en moto, mais en voiture, toujours. En Porsche. Mais quand on roule en Porsche, on roule comme ça, en cuir aussi. Non, mais il fait froid en ce moment, donc voilà, c'est comme ça. Ah, oui, Gilles, hein, mais Julie, moi, mi roul an Porsche, mi roul pa an cuir, moin. Non, mais lui, il a une porcherie, lui, hein. Ah bon ? Ah ouais. Ah bah, attends, hein. Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Donc, non, ça veut dire que quand on a une Porsche, on a plusieurs Porsche. Eh, c'est ça. Ah, moin, mi néna Porsche Macadam. Eh, Macadam, ah, lé bon. Ça, c'est pas mal, ça. Ah, ouais, ouais. Lé bien, mi koné pa, hein. Bon, hein. Lé bien, lé neutre. C'est tous les neutres. Lé blan. Koman sa va, Aldo ? Ben, franchement, super. C'est un plaisir de retrouver aou la télé Kanal Austral de temps en temps, comme ça. Pareil, ben, c'est un plaisir d'être là, hein, franchement, c'est le top. C'est le top. Ouais, c'est le top. Ah, lé bon. Ben, quand je vois les bons cuisiniers comme ça, ah, mais ça, c'est bon camarade, hein ? C'est le plaisir, hein. Bon camarade. Julie. Et Gilles, qu'on n'oublie pas aussi. Ah ouais, surtout Gilles. Gilles qui est là-bas, de l'autre côté. Hein ? Ça va, Gilles ? Ça va, ça va, super, ça va. T'as pas la veste en cuir, toi ? Ah non, moi, c'est une petite veste en jean, tranquille. Ah ouais, en jean, hein, ça fait un petit peu plus gents. Voilà, gents, comme tu dis, voilà, exactement, exactement, hein. Julie, toi, la veste en cuir, c'était tout à l'heure. Ben voilà, hein, ben écoute, ma retrouv mes amis avec la veste en cuir. Moi aussi, je vais mettre ma veste, hein. Ouais, ben, tu, tout à l'heure. Non, mais Julie, elle arrive avec une veste en cuir aussi, hein. Voilà. Non, mais vous connaissez où la donne le feu vert, ouais. Non, mais il fait un peu frais en ce moment, donc vous pouvez porter ça, ça fait du bien. Franchement, ça réchauffe. Ah, super, alors, super, hein. Sincèrement. Bah, nou va profité ke nou néna Aldo la pou fé in ti koukou à son madame. Et à Sabine aussi, voilà, on peut dire un gros bisou à Sabine. On pense fort à toi, Sabine, la prochaine fois, mi atann aou. Gros bisous, ma chérie, hein. Lé bon, d'accord, alors, ok. Ou koné kosa nou manz isi, Aldo, la ? Ben, je sais pas trop, je vois, c'est un petit poisson, d'après vous ? Non, un massalé. Massalé poisson. Massalé, la pia. Ouais, la pia. Ah, la pia la rivière. Très bon, ça. Ah, ouais, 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 ouais. Apré, néna in roti por ke Calix la fé. Apré, in ti rougay salé osi, la ke. Ti rougay salé. C'est Toto qui a fait la cuisine, non, non, Toto la fé le poisson é Calix la fé le reste. Calix. Ah, on fait le petit truc, là. Ben, mé té koné mon frèr, li vien zordi. Ok, frérot. Fé in ti zafèr pou ou. Aldo, mon frèr. Demoun i oi ali oubien i oi amoin, i di, Khalid Saldo. Ah. Khalid Saldo. Khalid. Non, mé sé vré. Ouais, franchement. Mé bon, ben voilà, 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 exactement, hein. Mé bon, é apré, nou néna Christian, la, té, donn in bon kou d'min zordi. La tourné, la fé zépis é tousa. Christian, proshèn foi, sé ou ki kuizine, hein ? Ouais, si ou vé. Ah non, pa si mi vé, Julie. É ti kari masalé légim, Christian. Lé bon ? Eh, krevèt, navé pa lo krevèt. Tonton mon komi. Mé bon, bon, Toto, an tou ka, dan in ti linstan, nou sava. Ou lé kontan de retrouv kamarad Aldo ? Frérot. Out frérot. Sé konmsa, hein ? Franchement. Ouais. Sé vré, Jean-Claude. Sé franchement bien d'être chez vous. Ah, super. Merci bien. Ouais. Hein ? Super. Ok. Ou la gouté, la, in bon gou piman. Hein, voilà. Alé, rofé in ti kou maloya pou moin, la. Rofé in ti kou maloya pou moin. Hein, zis pou moin gard in ti kou. Voilà. Hein ? Lo kari lapia, anfin, masalé lapia. Hein, o maloya. Voilà. É la, in ti pé kaloupilé a la fin, parske Toto, li èm bien, li, sa, hein. Toto, li di pou gard lo savèr. Ah ouais, pou gard la savèr, li mèt a la fin. É voilà, ou la vi koman li fé sa a la fin, hein. Ou la vi son doité, son kou d'min, hein. An mèm tan, sé pa li pou di la priyèr. Ah, di la priyèr. Hein, Patrick, koi, li di la priyèr tout dési son kari, li, hein. Ouais, ouais. Hein ? Sé pou sa ke masalé la, mé non, sé malbar ki fé. Ou koné pa ousa li imazine dan la Cadillac, sa, ou la. Kan li vé, kan li vé. Mi di, ou koné pa ousa li imazine pou la, sa, dan la Cadillac, sa, dan la. É bon, ben, an tou ka, la koulèr lé zoli. Lo gou lé, i san bon, lodèr i san bon, hein. Hein, de tout fason, i pé ne pa èt bon, Patrick, hein. Ah oui. Hein, i pé pa ne pa èt bon, hein. Voilà. Son shemiz, out shemiz osi i san bon. Ouais, ouais. Poukoi la pa tisi de shemiz partou ? Lé bon, alor. Sé koi la ? Lo grin avèk shoushou dedan. Hein ? Ouais. Sa sé pou moun la di anou konmsa ke li manz pa la viann zordi, mé ke i fo pa ke demoun i koné, oui, parske li la pa anvi d'èt koni zordi la, hein. Ouais. Hein ? Mé akoz sé nou, na demoun konmsa osi, hein ? Ah oui. Néna in moun la di konmsa, zordi li manz pa la viann, mé di pa pèrsone. Di pa pèrsone. Di pa pèrsone. Donk, nou la fé in ti pé lo grin avèk shoushou dedan pou li. Oui, ben. Lé bon, alor. Ok, alor, Patrick. Li va kontan avèk sa. Ah ben, li lé oblizé, de tout fason. Ben oui, li va kontan avèk sa. Li va kontan avèk sa. Nou la razout in ti pé lo tin dedan. Oui, oui. Nou la razout in ti pé dolo osi dedan, fé kui ali. Ben, fé kui lo shoushou. Ouais, ouais, voilà. Sa va vit apré, hein. Sa va vit, sa, hein. Donk, in zariko rouz o shoushou. Lanti méyèr, sa, non ? Lanti méyèr ? Ouais, ouais. Lanti shoushou lé méyèr. Ah oui. Ah, ouais, ouais. Sa lé vré, hein. Sa lé vré. Hein ? Kosa ou fé la, alor ? Fé nétoiy in ti pé. Pou al dé ti pomdetèr dan la ké koshon la, hein, in pé salé. Ah, ou mèt in ti pé salé, ou mèt dé pomdetèr dedan. Pomdetèr, ouais, sé dé sèl, sa, non ? Ah, ben, banna la di, ben, é la, lavé lé kourz é tousa, ben, sa pou planté isi, sa. Va planté. Non, sa lé fé, ma, ou va di, ou mèm dé ti plan isi. Ouais, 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 ouais. Donn Daniel. É moin, sa, pou dé sèl, na dé sèl konm i fo la, la, ouais, nou manz ali. Ouais, ouais. Dé sèl lé tro for, ah, dé sèl in pé tro for, la. Hein ? Koman, tiens, ma trèt son dosié, moin. Trèt son dosié, hein ? É la, nou mèt dé troi ti pom anlèr dedan. Voilà. Omoin, konmsa, i aspir in pé lo sèl dedan. Voilà. Apré, nou manz lo pom anlèr tout. Manz lo pom anlèr tout. Voilà. Hein, zordi, sé in émision de kuizine avèk pom anlèr zordi, hein ? Ben, pom off. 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 Alé la li, alé la li. Alé la li. Alé la li. Sa pou mèt dan la kour planté. Sa pou planté. Néna dé pié osi déza. Ah bon ? Oui, ben. Parske lo plan, ma gingn isi, moin. Bon, ok, lo plan isi, ou ramèn lo plan isi. Oui. Hein ? Voilà, voilà, voilà. Hein, voilà, voilà, voilà. É la, la ankor dé troi tomat, la ankor in shoushou. Ben, Julie, ou la arivé ? Ben, mi sa pa lès Calix tousèl kan mèm, nou té la o débi, la. Eh, mèrsi, Julie. Bon, ma ariv pétèt o milié, mé mi lé la pou la fin, oubli pa, hein. Lé bon, inkièt pa. Alor, mé la, nou sa manz bientôt. La, sa manz bientôt. La, la fini, la, alor. Ouais, lé pa... Ah, parske tout lé prèsk fini, la. Tout lé pré, tout lé pré. Lé zariko rouz o shoushou, lé bon osi, lé prèsk fini. Ah, laba, li gard koman lé bon, laba, hein. Na Richard ki lé la. Richard, viens nous voir un petit peu, Richard. Eh, t'as vu le menu aujourd'hui, Richard, hein ? Ah oui, mais... Hein ? Alors, Richard, rappelle-nous un petit coup, hein, parce que y a Calix qui connaît, mais Julie qui connaît pas. Sa, mi koné pa. Comment on dit bon appétit en malgache ? Ah, mé on diré mi rapèl, mé i fo ke Richard i konfirm. Non, ou rapèl pa, alor, si Richard i konfirm. Non, parske sé Nina. Gro bizou Nina, Sandria, Nina de Menabe, Sandria osi, nou la fé in ti koukou a Sandria, hein. Hein, gro bizou azot lé fiy, mi èm azot for é bon kouraz. Eh, bon, voilà. Donc, tu vas me dire, Richard. Manz tou, moin. Ah, manz tou. Ah, manz tou. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Alor, kan ou di bon apéti an malgash, ou di manz tou. Manz tou. Manz tou. Hein ? Manz tou. Voilà. Manz tou. Voilà. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Manz tou. Et un gros bisou aussi à ma copine Michèle, hein, qui elle aussi vient de... Non, non, Michèle, c'est pas ma coiffeuse. Aïcha, c'est ma coiffeuse. Oui, oui. C'est vrai. Mais Michèle aussi, c'est ma collègue. Elle vient aussi de Madagascar avec son mari. Un jour, ma di, ben, Nadia, tu auras l'occasion de voir. Vraiment des gens formidables. Et Michèle, ma copine, je t'adore. D'accord, voilà, allez, bon. Ok, alors. C'est elle qui m'apprend aussi un peu le malgache. Ah bon, d'accord, d'accord, d'accord. Elle m'apprend quelques... Elle est malgache, elle est super sympa. Ah, bah, c'est bien, ça. Prof à la fac aussi. Elle enseigne le malgache à la fac. Ah bon, d'accord. Donc, gros bisous à Michèle. D'accord. Bisous à Sainte-Michèle. Ajoute encore des langues, encore des langues. Malgache, ouais. C'est ça, ce qu'on appelle les langues vivantes, hein. C'est ça, hein, les langues vivantes. Le malgache, c'est très long, c'est compliqué, mais quand tu le maîtrises, tu sais que il y a beaucoup de significations par rapport à la composition des mots. C'est ce que Michèle m'expliquait. Donc, la prochaine fois, elle viendra pour nous expliquer ça. Le contraire de langue vivante, c'est quoi, langue morte ? Langue morte. Voilà, le latin, par exemple. Ah ben, par exemple, non, non, mais le grec, non, mais le latin. Le latin est une langue morte, hein, parce que ça s'écrit toujours, mais ça se prononce pas. Le sanskrit, par exemple, hein, est une langue qui se lit toujours, mais qui ne se parle plus. Mais le latin, des fois, est dit, en fait, en France, par exemple, on a des messes qui sont dites en latin. Ça ne se pratique, c'est très rare, mais il y a encore. Mais c'est pas une communauté bien précise, hein, bien sûr, bien sûr. Ah, bah oui. Non, mais après, c'est les prières, hein, c'est ce qu'on appelle les langues mortes, hein. Après, on a la mer Morte aussi. La mer Morte, oui. Hein ? Oui, oui. Parce que la mer est trop salée. Ah bon ? Il y a personne qui vit dedans. Ouais, parce que la mer Morte, c'est une mer qui est salée, mais le taux d'acidité à l'intérieur, le taux de sel à l'intérieur est tellement fort qu'il n'y a aucun poisson qui vive à l'intérieur. D'accord. Et c'est pour ça qu'on appelle ça la mer Morte. Là-dessus, je ne vais rien dire. No comment. Vérifie d'abord. Et après, on va dire. Voilà, c'est ça, no comment. Mais bon, d'accord, ok. Prof d'histoire, de géographie. Géographie. Pourquoi t'as pas de mot à dire là-dessus ? Ben, la, koman li lé la pou dir, li la pou tourn an dérizion, donk sé... Non, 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 mais c'est une vérité. C'est une vérité, la mer Morte. Pourquoi la mer Morte ? Parce que la mer Morte, il y a rien, aucun animal à l'intérieur. Parce qu'il y a le taux de salinité est trop fort. D'accord, donc c'est la mer Morte. Voilà, c'est la mer Morte. D'accord. La mer Morte, la mer Rouge aussi, non ? Non, la mer Rouge, c'est différent. La mer Rouge, c'est différent. La mer Rouge, il y a des poissons dedans. Ah. Voilà. C'est les algues qui ont fait que la mer était rouge dans le bord de la mer, hein, pas en profondeur. C'est des algues rouges qu'on a appelé ça, fut un temps, la mer Rouge, et le mot restait. Ah. Voilà, hein, moi je suis le dictionnaire vivant ici, moi, hein. Posez-moi une question, je vous réponds. Hein. Moi, j'ai la question. Moi, j'ai fini mes études en cours préparatoire. C'est différent de toi. Ouais, un petit peu différent, mais ça n'empêche pas qu'on a quand même de la culture, qu'on connaît quand même des choses. Une culture générale. Voilà, c'est avoir la culture générale, on s'intéresse à tout. Bien sûr, on s'intéresse à tout. Et ça, c'est à tout âge. Il faut être curieux dans la vie. Il faut être curieux dans la vie. Voilà. Curieux. Et bien sûr, YouTube, il existe comme la marmite, donc nou rès pa koupé. Wikipédia aussi. Ouais, mais Wikipédia, faut voir parce que des fois, les sources, elles sont faussées. C'est pour ça que nous, on dit bien que Wikipédia, ça dépend. Mais YouTube aussi, pareil. Les deux. Il faut aller vérifier, comparer toutes ces sources pour voir. Après, non, tu as des sites, par exemple, Arte, tu es sûr que c'est un site qui est en lien avec la France et l'Allemagne, ou tu es sûr que là, quand même, lé vérifié, les sources, elles sont quand même correctes. Donc, les élèves peuvent s'appuyer là-dessus pour se documenter. Mais il y a quelques fakes. Julie, mi mont aou in afèr. C'est très rare. Voilà, hein. C'est très rare. Alors, c'est quoi ça ? Apèl la kopi pomdetèr la pou son, koman i apèl sa, in logo ? In logo si, c'est ça ? C'est quoi ? C'est le pomme. Ah, oui. Ah ouais, d'accord. Apple. La, mi vann sa 10 000 euros, la. 10 000 euros. Allez, on lance Apple, Apple, Apple. Mais il faut croquer dedans, hein, parce que Apple, il manque une petite bouchée, hein. Parce que sur Apple, sur la pomme, on a croqué dedans. Tes dents sont-elles solides ? Les miennes sont plus trop solides, là. Mais ils commencent à devenir solides, là. Ah, bon, bah alors, ok. Si lo pié mèm la krok, ti bout la. Mais voilà, croque un petit bout dedans, hein. Bon, ma mèt l'image de la pomme croquée à côté. Hein ? Et vous connaissez l'histoire de la pomme croquée ? Mais je vous expliquerai dans une prochaine émission. Parce qu'il y a une histoire. Non, oui, pour pas dire des erreurs, je vais vérifier. Mais voilà, donc, moi, je dis pas de bêtises généralement, et donc je vais vérifier et Généralement, hein. Voilà, hein, et il y a une histoire. Apple a une histoire en fonction de cette pomme-là, hein. Voilà. Je vous dirai la prochaine fois. On reviendra la prochaine fois, on peut pas tout déballer. Non, non, non. Après, trop d'informations tue l'information. Voilà. Bien sûr. Hein ? Après, tu vas venir, ça va être la désinformation. Donc voilà. Mé dan le moun lé la. Hein ? Mais c'est quoi ce truc en rose comme ça ? C'est orange. Orange ? Ah non, mais c'est orange. Non, mais là, mais lé daltonien, moin, la, hein, parce que, en fait... Pourquoi quand il essaye évite la caméra ou... Ouais, exprès, lé kalkilé, sa. Ah bon, ouais, nou sa manzé, nou ariv à la fin de cette émission de cuisine un peu chargée aujourd'hui, hein, parce que na in roti de por, na la queue salée, na kari, merci pour le poisson, hein. Mais non, c'est toujours avec plaisir. Hein, merci pour le poisson. La pia, hein ? La pia. Couramment appelé tilapia. Sa mèm. C'est ça même, hein. En tout cas, Michel avec nous, et Julie avec nous aussi, et André aussi que nous remercie, hein. En tout cas, nou na quelqu'un aussi, nou na in kamarad à côté de nous, là. Oui, gèt la, viens, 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 Aldo. Aldo qui nous a fait le plaisir de nous rejoindre en fin d'émission, en fin de cette émission de cuisine, là, hein. Oui. É aou la, tilapia, ou koné ? In poisson de rivière. Ouais, le tilapia, je connais, Saint-Benoît, là-bas, là ? Non, il y a pas ça, Saint-Benoît. La poisson Saint-Benoît ? C'est plutôt Sainte-Suzanne, Saint-Paul, Saint-Louis, je crois. Oui, bien le kari tilapia en général, Aldo. J'ai pas mangé encore pour l'instant. Pas encore mangé un tilapia ? On va goûter, hein. Ouais. Aldo, Aldo Camalon. Aldo, très bon, hein. On ne dénote pas, on reste dans le massalé quand même, hein. Ouais, ben, je pense que le massalé de la pia, c'est excellent. Et puis que ça fait ? Ben, heureusement. Toto. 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 Hein, Toto. Voilà, voilà, voilà. Ben, ah ben, Toto lé la, atansion, Vali. Hein, ma alé oir in kou Toto, alor. Hein, sa va in ti kou Toto, alor. Lé bon, lé bon, sa va Toto, hein. Hein, bon, en passage, nou na Calix aussi. Calix qui a fait son massalé de la queue cochon. La queue cochon. La queue cochon, hein. Oui. Massalé la queue cochon. Massalé queue cochon, ke mi sa anprès amoin de gouté parske té, franchement, le sanglier, mi arèt pa de vanté lé mérit, mé la, mi sa gout in kou sa, moin. Le sanglier i ariv bientôt. Bientôt, hein. Bientôt, i ariv sanglier, hein. Sanglier, si bato. Franchement, Calix, ça sent bon, hein. Ça sent bon, voilà, hein. Bon, bah, on va... Et après, Toto, avec son massalé poisson, té, lé gayar, gard sa koman lé gayar. Hein ? Lé zoli, hein, Toto, hein ? Hein ? É Toto, li koz pa bonpé, mé la, Toto, aujourd'hui, ou manz, hein ? Aujourd'hui, ou manz, hein ? Hein ? Ouais, franchement, Allez, Aldo va se servir. Lé bon, la, ok. Ouais, je vais servir. Lé bon, la. Allez, Julie, ben, nou di au revoir, hein, tout le monde. Et puis après, nou retrouv, allez, nou retrouv une prochaine fois, la, Aldo. Hein ? À la prochaine. Hein, Julie, à la prochaine. À la prochaine. À la prochaine. Sur Kanal Austral, bien entendu. Toujours. Mais de toute façon, ousa sa va ? Ailleurs. Nou lé oblizé rès la mèm. Nou lé oblizé rès la mèm, hein. Kanal Austral, c'est le meilleur. C'est le meilleur. Franchement, c'est le meilleur. Lé bon, alors, ok, ok, ok. Tout le monde est joli et sympa, donc c'est le plaisir. Voilà, hein, et puis notre père. Merci beaucoup, hein. Merci beaucoup, hein. Et puis après, là, eh, ben, ou lé la aussi avec nous. Ah, mais super. Eh, ok, alors. Pour déguster ce bon petit repas, j'espère, hein. Lé bon, d'accord. Nouvelle couche d'Aldo. La nouvelle couche. Comme dit, un strat. Voilà, toujours, strat. Qui pense à l'acteur dans Aladdin. Lé bon, la, ousa out tapi volan lé ? Ah, ok, pa. Lé bon. É rod Jasmine ? Bon, allez, nou retrouv. Allez. Allez, à bientôt, alors, avec ou sans Jasmine. Non, mais Jasmine sera là bientôt, hein. Bientôt, Jasmine. Allez, à bientôt.